Stev nu scarpar e che si tenev quatt figli, cinc figli, eh. Allora va 'o monaco 'e San Francesco jeva 'a cerca, venett tant'acqua, tant'acqua, nun aveva addò s'appuggià che era 'o cunvent. Allora da sopra chesta porta che stu scarpar, ma io sappiamo trasite, Simò, trasite, trasite, trasette. E stette nu sciuoco mo, si stev scurann notte, allora chist 'o scarpar era mangià che se n'erano a cuccà, pigliava e scortivava e 'a taglia, quatt figli, 'a moglie cinc e duje loro sette persone e poi sette fell 'e pane e una rimanette che s' 'a fa mangià iss, sette fell 'e pane. Allora mo pigliai chest 'na fell 'e pane e pure 'o monaco ci dette 'a fell 'e pane. Allora pigliai 'a fell 'e pane 'a pezzette sette vote e ce deva vicino 'e figli 'o formaggio, mangià, vicino 'o pane. E tutt quant, dicette 'o monaco però ma questo che dice? E come che mi sto pure 'a passione c'è come formaggio qui. Io non lo so, sono monaco e tengo 'a pazienza, ma non sto pazienza. Allora non ci metto, ci metto con me, pigliai i soldi e ci ho detto, 'o scarparo, te, quello che hai fatto, oggi te che dire dai, fa, fa i figli tuoi. E tu con me, aspettavo superiore, dicette, padre, io ci non ci metto mai pazienza qua. Chi lo scarparo non ha pazienza, ma ma no papà, ma a bella su c'era un poco per ne fatto formaggio qui. Io sto arrivo, e c'è gente guarda, un po' tutti. 'O subito non potete parlare, chi l'era fatto bene e sta basta. Non dice, ma come si non è no?